Mirar desde aquí arriba. Qué relax. Qué relax, Max. No lo pone, ¿no? Pues espérate, vamos a ver. En la piscina. No, la piscina se ve preciosa desde aquí. Sí, aquí mismo, ya, y aquí. Sí. Eso está bien. Y ahí está el mar que no se ve. Tenemos que venir a la piscina. La piscina está preciosa. Está todo colocadito. Aquí el wifi. Mm. Esta es la zona donde están las suites. Y aquello de ahí es el buffet. Bueno, pues nos despedimos con esta vista de la piscina. Vamos a estar aquí tranquilos y relajaditos con nuestra mascota. Chao, besitos.